Ini kelanjutan dari semalam itu ya, karena semalam itu apa tadi terus jadi guys pagi ini kita pantas ya cuy, jadi dia kalau terus aja cuy gara-gara yang mau balapan torpala gini gua pantai ya. Garas pecu ini saya pasti Cuk, sorry ya Cuk kalau suara gua nggak kedengaran karena nanti ini memang ada gua sih, ada gua nonton itu. Wow, ini kadang musuhnya jago ini. Kita cek dulu orangnya di bawah aku Cuk. Segede Cuk. Senjata yang paling OP sih kebanyakan yang pakai skin. Cuk. Gak mati Cuk. Apa? Only.
tebak Karinnya mana? Iya ya. Adek Elis. Nanti dia baru keluar. Itu apa? Robot kucing Megan. Masuk. Bisa juga di Karin. Oke, cari aja mana? Masa? Ya, berarti rusak. Monyet. Lawannya bot. Aku lawannya bot. Tengok. Kau tengok nih, kau pause dulu bentar. Kau pause dulu nih. Kan aku lawannya bot. Bot beban. Tapi yang cewek lagi tuh. Gua pengen nge-kill tapi takut dosa. Lu salah. Nah, kecil aja. Bot, nah. Ya, lihat lah ya. Bisa pun mereka pura-pura. Atau enggak baru pertama kali main. Baru pertama kali main masa arenanya sudah ini. Udah silver. Iya juga ya.
Bleh. Aku diinjek Karin, mukul-mukul kucingku. Cuk. Saya ada di belakangku, Cuk. Sumpah ini pun gak kuat, Cuk. Kaget aku. Oke. Wah, ini bisa nih dapat 250. Astaga. Astaga. Oke, nih kita ngalahinnya dulu nih. Sekar. Ah, datanya yang UMP, cu. Wah, ada yang UMP. Gua gak butuh UMP sih. Yang gua butuh Sekar. Gila, masih ini. Sini. Kayak sedikit lanjut dulu ya. Ini kira-kira sampai jam 11 aku ini ranking aku platinum nggak ya, bisa nggak ya? Tapi semoga bisa. Iya ya. Astaga.
lucu, aku mau ya. Bapak dolanya makan mulu. Oke.
Iyalah, tukang makan juga kau. Muka kau udah kembuni. Jangan kau. Mau 2 mangkok lagi tuh. 2 mangkok. Udahlah.